Burkina Faso kɔamba tõnd n pʋʋsde d pʋʋsdɩ lame, d pʋʋsdɩ la maanda doosd pãng sẽn tõe tɛka wẽnna gãnegd zamaana laafɩ. D sũur yaa noogo rũnã tõnd leb n paama taaba yãmb émission nongrã pʋgẽ. D paama Salabari, d paama Sore Alidu Kazadi, d paama équipe sẽn maneg n sogl sõma n be masĩnda mɔ tɩ d na n tʋm ne taaba. Dɩ d pẽga Wẽnd la d pẽg y fãa gill kɛpɩ tɩ rũnã wã yaa zagsã pʋsẽ yella d na n gome, yaa ninsal ne to yella d na n gome, yaa manegr yella d na n gome. Tõnd na n sʋkame n gese ned sẽn na n pʋg bɩ-pugl n pʋgã n pʋgã n kaoos tɩ yaa na n manegame, na n manegame tɩ pa manegd tɩ bɩ-pugla wã yãka yam n bas tũud n dat n bas tũud n tara tɩ sa a bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm, tɩ d me yãa nina sẽn rao ning mi wa pʋgl bɩ-pugl ninga tɩ yaa na n zemsa rũnã, na n zemsa beoogo tɩ b tar yʋʋmã sodba tɩ pa yãkd neng ye. Bɩ-pugla meng yam wa yooda t'a rat n bas tɩ sa tɩ tõnd dat tɩ d sʋke tɩ pʋgẽ bee ne neb na rɩk tɩ yeel tɩɩm n kõba la sõngdo n maneg n kõdo. Dɩl Salabari Ikibare n faa d sũur yaa noor tɩ d pʋʋsd y barka. Tõnd me pʋʋsda yãmb barka, na n pʋʋsa gɛtbã fãa gilli sẽn be b ka la be b zamaan zẽnga, na n pʋʋsa tãmpoe nebã aya neb nins sẽn pa mankd b émission wã gesg la boondẽ wã. Vraiment, tõnd pʋʋsdɩ la barka parce que vraiment yãmb maanda tʋʋm sõng. Appel sã meng sãn maand woto, encourage dame n paase. Voilà, donc d na n pʋʋsdɩ la barka. Barka Sala Kazadi. Wala. Ekibare. La fi bala. Isolum fa. Ya kama ba tõnd me na n kell n pʋʋsa gɛtbã la masã wa d na n pʋʋsa technicien ma a nuub n kũngu Mikael yam weoogo bao vẽenem naaba bon d na n kell n paa radio wã pʋka tɩ taabã meng sẽn ta wã tõnd be émission wã pʋgã d na n ka tol n gom ne tʋm n taase. D pʋʋsa la yira bo sõma yila pʋʋsa Alphonse Ouedraogo Salama tab soaba a Denis Kulibali. Bon, personnel la zãng bala sãn pa ka tõe n tõd émission wã pʋg. Mam me tara gesg la neb tʋm-tʋmdb sẽn ta koabg la bũmb yaa voilà, mam me tɩ pa dele pʋʋs n gil woto bala. Dala mam kell n yala. Ned fãa mi n bata Kazadi tẽega b Ya botone. Fa y bark wʋsgo sã n bɩ sɩdl koe zuga la woto tɩ d na n tẽega ye. Tõnd sʋkame n gese bɩ-pugla ned sẽn na n pʋgd bɩ-pugla n pʋgã n pʋgã n tall pʋlb tɩ na n zemsame, d na n maana mariage, na n kẽ kaadba, na n loya fura, na n zemsame, na n zemsame tɩ wogend tɩ pa yãkd neng tɩ bɩ-pugla wa yãka yam n dat n bas tʋʋd n tara tɩ sa yãmb tagsg pʋgã bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm. Y barka tɩ d kelga sala tɩ bãmb n be b rɩtgã. Ok, sã n yaa ne maam tẽeb ning sẽn na wa tẽ tɩ wa lebg yam yoaaga, mam lakdame yaa b ne tẽeb kãnga parce que daa ninga fo ne yaa sẽn dɩk so ning n dɛbra a sã n da yaa malgre mam pa tẽedã na n yaa n kaoosg woto ye. Fo na n zĩ ne ned tɩ yaa rũndã a beoogo, rũndã a beoogo paya a pa pũndi, a pa losde tɩ yaa rũndã a beoogo, rũndã a beoogo hay tɩ fo me zug pelgdẽ tɩ f fũt pelgdẽ tɩ b bõe n ka pelgd meng wa yaa fũto yɛla fãa pelgd n watẽ tɩ yaa rũndã a beoogo, rũndã a beoogo. Bon, a sãn da tolg ye tɩ f wa tɩ zĩnd woto meng tɩ pʋr n ka na n tʋl n maan kãadmã meng tɩ f me ak f yam n tʋlg n tɩ fee zĩig meng sõame yaa rũndã na n manega beoog tɩ fo me yõkd f menga n kẽnd n tar gũusgo tɩ neb tar f gesgo tɩ wɩdga yaa goabg la pis wɛ tɩ fo me mi fo n lebd n meng tɩ yaa modɛle ayɛ fo n yõoda ninga sã n mik tɩ pa na yãk ne bɩ f kʋʋ koɛɛya tõe tɩ sora bʋʋl la ra ka beene ye tõe tɩ f n kʋʋ koɛɛga bɩ nina n yãf tɩ sak tʋʋm wa ã ne maamã yẽ n pa a buudame n basdame tɩ sɛ. Yɩl bɩ-pugla sẽn yãk yam n dat n bas tɩ sa wa bee bʋʋm wã. A bee bʋʋm sã n wogende yaa sã wa lebg woto rẽnda fo bas tɩ sa. Y barka Kazadi yãmb kõ sãnd la woto n geta sala. Ay no ya mam pa gɛte yaa sokra la mam kog centre. Yaa nagama la y get bɩ yaa a goama. Ay ma pa ne. Yãmb la ne n zap n zĩig wato sakr gesga la. No, yaa wãam tɩɩd la yɛlgre no yaa wãam tɩɩda yaa mam wãam ka tar daare na tɩ mam na n maan bũmb tɩ mam pẽga ye. Yã wã yaa ra kɩɩre wa. Bõng yĩng me mam pa sak. Dẽnde mam na n bas yẽmã sã la m lebgã n wa ninsaalbã pʋgẽ yẽ yaa wãam sa wã da la d kẽng ninsaalbã wã maam mam yãmb sok sok ninga. Bɩ-pugla bee bʋʋm bɩ a ka bʋʋm. Non, bɩ-pugla a ka bʋʋm ye. Puisque mam sãn be bi-pugla. Yeelame tɩ tũud-n-taala woglame koe. Ay, non, la me ta ka buuma wa. Woglame tɩ yaa na n zemsame, na n zemsame, na n manegame. La boto yaa boto mam yet mam dat n kõ yãmb koɛɛ yaa a sãn maag meng tɩ maneg n sõs na n yãge. Ay, maag mengã pʋgẽ la m yeel yãmb tɩ woglame wã. Non, nan ka woglg dɛ, bala mam yet tɩ ka woglga yaa sãn mikame menga tɩ yẽ menga wa n gãe ne a yõor bãaga min tɩ yella ka na n le yɩ yẽl yãmb tõe tɩ woglgem yãmb na ka pʋgẽ yã n kus luus n malla wa pʋgẽ yã menga n mar woto menga tɩ sãn ta menga foke tɩ b kell n kẽesa menga la b lebg n. La yãmb nan pa wʋm yillame la kõanda saɩd sẽn yɩɩnda sã n pa rat maan bo pĩnd n togsem tɩ kʋʋlem da wa reegem neere. La sãn ka bi-pugla sẽn yaa gẽenga yaa yẽ ka mim la wakat rao goma a gomda yaa la tãnta tɩ a neda menga yɛla sãn nan ka lebd be yaa t'a ka rat n yĩn yẽnda yãmb. Ka lebd be wãn wãna wa tõog wɛɛng n be yãmb tagsdame tɩ kãadem yaa tõogo. Non. Yaa tõog yelle. Non, tũud-n-taar meng yaa tõogo, kãadem yaa tõogo, a yiibã kõa yaa tõogo, ba yaa tũud-n-taar tɩ ba ra ka yaag noorã menga na yeelba tɩ yaa zoog tar bãmb dat n tũ taaba a wenda yãgba tɩ yẽ sẽn data na n pidem mam pa lebgd ye mam beene yella pis wɛla wɛ bala n gũud yellã a paar a sẽn na wa yɛɛ soaba bala m sãn yok n lebg na n lɛɛge rẽnd mam tʋlsmã rag n ka tʋlsem sõng ye mam na n paa woto jusqu'à n gũ a me sẽn maaga meng n na sɩ n watẽ wã a sẽn na wa wakat ninga tɩ tõnd yella tall baraka. Yãmb leokda a Kazadi tɩ bõe? Non, rẽ la leok maam. Kazadi lekr pa be yã wa Kazadi dat n kẽng to-to wa location bũmb n digl n tar maan ba yaa location sã wa gee tɩ ya bõnd bala basdb location wa am na wa n tɩ zĩ ra wa t'a be beene n tar kɩ kɩɩm tɩ rũndã beo tɩ mam wa zĩnd tɩ am taab fãa furd n lood n basd maam, mam yap wat n furd n lood n basd maam tɩ yẽ zĩ ne maam yaa rũndã beoog fo ne woto rũndã beoogã yaa a sẽn gom la a pa sɩɩsd n bɩ fo yaa pag ning tɩ yaa fo me rɩk f yamã n balemda n tʋg n gãe beene t'a paam fo n tõkd beoos n vẽeg fãa n dɩk fo maana pag nebã nif n la yaal n pa malgd yella wã yaa bõe pa boond tɩ yoobo pa mariage fo mi yaa f yaga tẽ sʋk woto am basd fo pĩnd pĩnda bare yaa yam yood soaba yaa ned n dat fo bala n tar n yolsd n bal la a gilgd n le maanda taaba wat yika daa ninga yã bii ning tʋpe zabr pa yɩɩd zabr t'a fãe fo n bas fo me rɩk tãn yẽnda c'est fini n paam fo bala Kazadi mam pa zĩ n gũud yʋʋma yɛl sẽn na n maneg fur meng normal la fo yen do pag rũndã a yopoe meng seka fo kẽng n tɩ bãnga buud rasmã yopoe fo yen dat paga. Daaba sã n sɩd. Ya wa la fo sã wa sãn la Kazadi gomda tõog yel woto sã n pa tar tõogo. Sã n ka tõog f maada f menga f na wa n gɩd neb biig n zĩnd tɩ fo na al mi fo paang sẽn na n wa daar ninga bɩ furã meng rag yeelame tɩ fo kẽngame tɩ nebã pa sõng fo nina meng yaa yam yood la a tar ka ya furã ya wa kɩlla a pa tar. Attention, danger na me non mam dat sokame n ges yaa. Attention, danger ya bõe yaa mam gomda bɩ? Yaa fo gomda dɛ, gomda na yaa yelle puisque mam datame yaa tɩ tõnd bãng yaa la da rɩk yella n kẽnga bõnd zĩigẽ tɩ yaa bũmb tõnd kom-puglã wʋsg zĩig yella kom-dibrã wʋsg kẽnda ne yella. Yella bala. La tõnd na n balame n yiis womnã tɩ ned fãa paam yiib zĩiga tɩ da dẽrã taab ye mam yet woto wã bi-puglã mam yet tɩ mam sã n be place wã mam gũuda rao wã yaa burkĩndã sã n be ne la burkĩnd sã n ka be ne a tõeme n dẽgem mengã n sãam mengã kelg mam goama tɩ mam gomda yaa wala yaa m gomda yaa public mam gomda yaa sẽn dat tɩ ned bi-pugl wo bi-pugl wa n tɩ paam zu-noogo tɩ ned wa ratalem la yaa moyen ka be na n tɩ a yaoog n data lame a menga yõka yõ koom pẽro n pʋg yella ẽna ẽ kɔta kɔt n gũ yella tɛka a sãn gũ yella tɛkã wa mikmã sã a tɩ yẽ menga ya mam yeela tɩ yẽ menga ka leb n tõe baa wa n tiki daoog bɩ a ket n tẽeda ned n wa n yel tar tɩ mam maana zoa woto yaa woto yaa woto yaa woto. Yãmb wãm la baa bi-pugla na gũ wã tikr raoogo a wa n kell n tar tẽeb ba a yen ka buud la a ka rogd bɩ zĩig wa a yen pa tara nenga kibar ya bɩ zĩig wa rao meng sen n dat n do fo rũndã n na n gũ tɩ fo wa tikr rao yaa a yẽ fo n da tolg n wʋk n yaar tɩ buudã meng yaa tɩ fo tʋ gãe ne n dogd koamba beene meng n são yaa. Tɩ b mi t'a zaag dɩka fo nasaar dãmb boond concubinage, tɩ f tolg n voe, tɩ fo mi tɩ bũmb pa maane, baa fo y pa pʋgd fo hake baa yembre, bara sãn pa maan bũmba, yaa fo me yãk f yam tɩ zĩ pa tar buudã yam la yaa fo me yãk f yam tɩ zĩ be yɛla sã wa yaa fo ne f rao yelle. Sãn pa rẽ, ned sẽn dog zag sõng pʋga n mi buudã sẽn dat n mi a meng sẽn dat n tar rogdbã barka, pa kẽng n tʋg n zĩ ne raoã t'a pa tol n mi yik n wa pa pʋg pʋʋsmã meng sẽn maane bee pʋg pʋʋsmã yaa wa fur sẽn loe bala, fo pa maand pʋg pʋʋsem ye. Yã menga tõnd nan gomda pa to zĩnd. N be vɩɩgã pʋgẽ t'a fo n belgde na yeelame tɩ yeel tɩ la ne fo tɩ yaa na n wa maneg n bala, na n wa maneg n bala Kazadi. Yãmb mim tɩ rapa neng wã ba sã n wa tar yʋʋm 40 n ket n be laafɩ pʋgẽ bala, a sã n tara tõoga n dat ba yaa yʋʋm 20 biiga, a tõe n paamam la paga. Yãmb tagsdame kʋʋlmã sã n wa ta yãmb sẽn gomda saba n na ye yãk nengã. Rat yeelame tɩ mam da rat n goma yaa d na n dɩka makr yɛl wʋsg kɔa kaoos sẽn mara yaa a wee n yɩ neere la sẽn data ka bar-bar n na n fɔrs rao wã tɩ rao yik n kõ zagse n lebg wagd kʋdre. La b yet. Wa na puisque yãmb dat n goma yaa sã mikame tɩ yaa wa rao ninga sẽn ka n nan ka yã yẽebo yel-kãngã menga yãmb wat ne ide yood ninga a tõe n kɩtame tɩ rao yik n maan tʋʋm ning sẽn ka tõe n tʋme raabã pʋgẽ. Fo sã yaa bi-pugla tɩ ne dat kot fo kɩta maan manem kãnga bãng tɩ fo sẽn maan n sãam dao vɩɩmã n sa wã yaa fo menga vɩɩmã la fo n sãama fo yamã sãn sek fo ba a sẽn tar ne fo lɛg woto wã fo n ges a niveau bala sik mengã bala n gõe niveau tɩ Wẽnnaam sãn na ning baraka yaa wakat ninga bala fo sãn yɩ ket yaa fo la fo menga ra yik bala n dat n oblige nedã tɩ neda maana sẽn ka tõe. Kazadi n ket f ba wa zakẽ. La fo na n maana wãna, Kazadi, n bãng na goal koome tɩ fo zĩ n dɩk f tẽebã n palga t'a yaa rũnã tɩ beoogo, rũnã tɩ beoogo tɩ pa gũus bɩ neb me wat n tɩ b rata fo tɩ fo yaa ayo mam tara neda, mam tara ned la fo pa mi yella sẽn tar n debdẽ wã n na n wa pems zu-noodã fãa n kẽes moogo la f pa mi yã wã mengã sẽn debd n zĩig ninga pa sẽn kaoosd n kaoosd wã me la nina sẽn sɩd mi n wa yo yam wotone n ges t'a sẽn basɛ tɩ sã n são tɩ tõe t'a rata sã wã bɩ ra kaoos woto. Neb n be yaa tɩ fo sãn tɩ t'a yaag noorã ba tɩ yaa wala yãmb sõsda m ka buud buud dɛ a ka a be fãa be dũni wã gilli fãa bala premier rao sẽn taa yẽ tɩ yɛ yaa wa bala pagã ka le wẽrsd yɛs ye yaa wa nug-bĩng sẽn gaa ned masã mariage kɔa tɩ lebg mariage sẽn maana ad nug-bĩngã la woto. Donc noorã yaa buud n be ba tɩ b noorã woto noor ned sã yaaga noorã yaa nug-bĩnga parce que yãmb dat n kire mam to-to masã wa yaa mam yẽ critère dãmb sẽn yɩɩd yãmba. Donc moi, je n'aime pas tɩ mam yeela yãmba la pagã sã yaa d'accord pɔg sã yaa ned sẽn yaa vẽenem soab bala a zĩndi n gũ yella sã n ka Wẽnd n maane tɩ rao kiime rao wã sãn ka be sɛmã sã a tõe n masã n tem fer-kãas kɔa la rao wã sãn be sã n kell rao yɛl n ka lebd bee tɩ rao kɩ tɩ yaa ratame a zĩnd. Tãn pa gom yɛl pa lebd be goamde ges koe zugã neere yã mim nina menga pa bũmb n paooga dɛ tõog beeme bũmb pa paooga la sẽn yaa rũnã tɩ beooga yaa rũnã tɩ beooga. No la yẽ tõe n maana bũmba to tɩ ka yɩ ne woto sã n mika menga tɩ moẽ rãmbã beem tɩ fo meng yaa rao n ka wa tɩ fo tõe n obdga lame bala n kɩ tɩ forsa kẽng pãn-dãmbẽ sãn tɩ ta pãn wa nonglmã pisga yaaga noorã n kẽ goro lo tɩ sãn ta pãn-dãmbã b na n soaka lame bala fo n tɩgã n yãas ka yẽ tɩ yaa woto la woto la yaa woto t'a a reglg reglmã rãmb be wa b kõn forsa t'a yii beoone midi soaare nonglmã sã tɩda b na n moam non beem wɛ yaa boto be tɩ mariage forcé yãmb na yaa bõe est ce que mariage rãmbã la yẽ saba la b sẽn zabd ne wã. Non, mariage yẽ saba la b zabd ne a ra pa b zabda a pagã b zabda. Mariage non, mam pa tõe n yɛls ye. Yãmb tɩ t'a sala wa yaa a sala ka tõe n wa ye. Yãmb nan bʋlg n yɩ koe bɩ lebg n wa koe zugẽ. La mam pa koe zugã la mam wa ta wa puisque mam dat yeela yãmb bala yaa bi-puglã me ka normal t'a yɛɛgɛ n bas rao ye mam dĩ woto t'a masã tɩ bao bi-pugla n tar tɩ yɛta bala en tout cas moi, je t'aime, ouais, am dat lame tɩ tõnd daar kõa yaa tɩ tɛm t'a mam sã n nan ka tõog bala nan dɩka tɩ a tɩ tõnd vɩ ne taaba a sã n wẽ kẽo m tara hakɩɩka bara yaa lis tɩ m lisi. Yaa tãag n bara wala a Kazadi yee tɩ yaa lis tɩ m lisa yaa. Rap yẽ n be ya wa b yãka b yam n kẽnda b pa rat fo mare b paa tɩ ned tɩ rɩke b mensã meng mi pa tɩ b pa rat fo. La ned sẽn wa fo vɩɩmã pʋg bal na n sãam. Yẽ me yãka yam wa beene wa yaa sũ-kɩ vɩɩm wa n gãd fo bala yẽ n pa mard fo, a pa manegd fo yella, a pa basd fo. Nina me n yaa ned sẽn tar paga la a solg fas n be ne fo bala n tare n tare ned a to sã n pẽneg fo la a sũ-kiirã sẽn yikdi t'a tar ne fo bala n tar ned fo me lamsd n pʋgd n tar pʋgb bala fo yaa n get n tɩ pʋgba yaa n wʋgendame. Zĩ-kãngã nina mara wẽnd-doogẽ n mar meeri n wilg t'a pa na n rig pagã tɩ n paas ye la a yẽd fo. N yẽd fo vɩɩmã bala n yãs zaao ne a woto bal na n weoogd fo vɩɩmã hal nina meng yetɩ. Yaool mi t'a pa tɩ wilg fo a buudu pa kẽ pa ned baa yembre yãmb tũud n tara ne taabã ya woto bala. A neda a buudã meng baas neera a sã n wa ra n tɩg fo ra la yetɩ yen t'a na n wa ne fo tɩ buudã meng pa sake la fo sã n wa kẽed kãadem tɩ buudã pa sake fo wa pag na n tɩ maana bõe beene sã n yeel woto n saa saam wa a buudã wa n kõ maam paga yaa hay mam sẽn zĩ mosã wã vraiment da rata fo ne m sũurã fãa la buudã wa n kõ maam paga hay fo la sẽn ne yella sẽn lebga soaba fo yella yaa sẽn sãam la woto tɩ nina meng be beene mosã a sẽn wa n mik t'a a sẽn pʋgd fo wa yaa sẽn nan pa yã sẽn ya bõndo a sã n wa paam tɩ taa yam daare ned sẽn taa yamã tɩ wõnd wa bi-bilf sẽn ya bõnd woto tɩ fo basa butel tʋlɩ tõe t'a yetɩ maana wãn fo basa butel la tʋlɩ zabrã tɛk la woto yãmb basga la woto a sẽn moomã wã yaa ãn n pegde yaa ãn la sẽn na n kẽ pegta yaa fo a paga wa parce que a reta utilise fo n tɛgla f baaba rãmb me zĩ n tẽed nebã fãa la sẽn mi a buudã pʋgã wa yaa sẽn ka malgd yella bal ka me a lame hata a tõe n wat yãmb mengã zakã pʋgẽ yɛla la ra wa woto buud yaa fo sã n pa rɩ yãmb bi-pugla n zĩ yaa fo wat n wʋmame ba t'a a mara Facebooka la n be wat n wʋmame t'a a marias yɩ zaame tɩ fo zĩ mosã n koko zug n zĩ n tɩ a no-ben pãp sã wã get tɩ kẽndã pã na n yɩ kẽ sõng yaa kʋʋg koɛ yaa la sẽn lebg woto sẽ tɩ tõe tɩ f yã ned sẽn data sãn ka rẽ rao meng sã kɩɩka rao normal sãn dat paga na n yɩ kãadem pag tɩ sãn ka yoobo rasmã yopoe seka fo tɩ bãng buudu pag menga f sã n data n furbis basa paase a zĩnda ka zaame a wõba bẽng ka zaame a ra kẽnda woto a bas yẽnda rasmã yopoe seka fo fur paga fo sã n wa furã n kẽes moon tɩ wʋm goamã taab fo n kelg rẽnna. Sala la ges wa bãmb sẽn gomd b rãmba wala fo na n mi tɩ wẽnd-doogẽ wã yãmb yaa kiris nebã bãmb la sẽn pa rɩkd pagba. Ya wa. La fo ye kẽng meeri wã tɩ mar bee wilg ba tɩ ayo pʋg-kãngã yẽn tao n pa yebaood pagã tɩ la fo to yẽd yã wã soabã n pʋgda tɩ yibeoog la zabre fo seera vɩɩm t'a ka sẽk y reegd neda tɩ a vɩɩmã pʋgẽ yaa foora yẽ me rɩka a teera fãa n teela a palge bala rag n langd goabg la rɩtgã ka yõode tɩ fo yaool n mi tɩ yella pa tara sẽn dɛbdẽ pa tõe n kẽng buudẽ pa tõe n kẽng wẽnd-doogẽ pa tõe n kẽng meeri tɩ y tʋʋd taab bala n wogend wotone la f pa rata lak n tɩ y zĩibã yãmb gesg pʋgẽ menga yã wã buuda yã wã meng pa wẽnd wẽgbo. Yaa sũ-kiirã sũ-kĩ vɩɩm yaa vɩɩm n pa tar modɛle la a buudã pida wogr ka. La ka zadi ges a buudã pidame tɩ bi-pugla wa ges tɩ tar n dɛbdã wã mam pa mi wã sẽn debdẽ. La a tar a pa na n togs bi-pugla sɩd meng tɩ yẽ sẽn be zĩig ninga a yella menga a baooda pa tar solution ye parce que déjà fo mim tɩ wẽnd-doogẽ wã sãn pa fo na n tʋ sẽba prêtre dãmbã fãa la fo pak communauté rãmbã fãa fo menga mim tɩ baa fo mar wẽnd-doogẽ wã n kẽng Côte d'Ivoire fo sẽn tʋ taoota tɩ b klik n get fo marem wã ka be sẽ la b na n le mar fo tɩ fo menga wẽbg yẽ saba n zĩ min tɩ be pa tõe buud wã me fo sã n kẽngẽ pagã na n bãngame tɩ fo waa ne pag problème be wẽnd-doogẽ wã mairie wã fo menga zoe n tʋg n yeelame tɩ monogamie fo f yembra kalame la fo le kal yã wã saba n yetɩ n dɩk mini village ninga da ning menga n yeela tɩ fo sã n wa sa fo na n ninga la ka la fo yaa l miin tɩ malgr pa na n zĩnde zãabã yẽ f na n zãag lame la fo na n maana pʋg pʋʋsmã yɛ la fo furã yɛ tɩ yell pa yɩ tɩ fo gɩda n degle. Attention, yaa tɩ wa mam datame yaa n gom gomda yimbre kɔ wala goamã sẽn tara yaa koosga la yãmb sẽn gomda wã la koosg mam dat n wilga yãmb bala yaa a nan tãnda yaa rao mengã rao meng sẽn na a wat be t'a ka wat be wo bi-pugla sã bi-pug tɩrg bala a wa n kell n zĩ ne yẽ me rɛɛglmã rãmb t'a ka na n bõne bala mam gomda rata tɩ yãmb da wa rɩk n sãm tɩ ya wa kom-pugl la mam data tɩ b menga exercice b mensã n sãam b yɛl ye a sẽn gara fo wã bala bãngba t'a tuk zɩɩb ning n kẽnda zɩɩbã sãn ka zã zɩɩbã sẽn bao zɩɩbã rokd daare na n yɩ moɛm tɩ fɩtna la zũnri n na n wa bala tɩ bõe mam na n kũm mengã n sãam m vɩɩmã zãngã fãa n gũ yella tɩ yella wa tɩ manege mam pa tõe tɩ yella tõe n doka faa-faaga wa sala sẽn zĩng gom tɩ no tɩ rao sã wa maan bõe. A tõeme n kell a tõe n lʋga paag-paagã. Loodame. Yaa ned yaa. Ka be yãmb sʋka. La yãmb miime t'a tõe n pɔgda woto, yaa bɩ pugla tõe n pɔgda woto, n pɔgd wotone ha tɩ yeela sɩd wa pa tar bile. Non. Yãmb miime tɩ yel kãe fãa. Non, bi-pugla wa bi-pugla sẽn tõe n yãam base, fo sã n kõ ned yʋʋmde, yʋʋma yi, yʋʋma tã, yʋʋma naas, yʋʋma nud pa yãkd nengẽ, yãmb miime bi-pugla tõe n basame n lebg n tũ ned a to ha tɩ pa yã n zã zĩig meng la paam loe furi. Non, la ka b maan mariage la. C'est pas bon bi-pugla ka bi-pugla ya sérieux bala tɩ bõe bi-pugla ka tõe n ped baa ba a sẽn wa. T'a zɩ a segd n zĩig ne ra wa bala t'a be ka sẽn n dʋʋgd koamba wa no-lobdg n be beene n dʋʋgd kamba t'a tɩ fo zĩig wẽbg rogmã zĩig. Non. Tɩ fo menga sẽn zĩ wã, yẽ sẽn wa n bãng fo wa fo tara yʋʋm 15. Tɩ yẽ tar ne fo tɩ fo wa paam yʋʋm 15. T'a ket n tar ne fo veo boto fo n ka rogda biiga, fo n dat furi, fo n zĩ, fo n reta dãmb n loode hay tɩ yẽ yaal n be ka wa sẽn mi n tara pag ne a biibe n tar koambã rʋʋgbe tɩ zulg soaba yaa fẽoosgo hay tɩ lagm n yaa no-wɛl beene tɩ n bas fo tɩ fo a bi-pugl zĩig tɩ fo n dat roogo n ka na n tags n gese. Fo gom me ne maam yaa. Yẽ saba menga fo sã yaa rao sẽn yaa pʋ neda, fo segd n kõ bi-pugla sore fo sã yaa ned n data. Mam menga sẽn woto wã, mam menga sẽn woto tãmb sã bi-pugl kãngã gũudlame sẽn datã bala a tõe n yɩ sabab meng tɩ fo kooma fo organiser sõma yaa bi-pugl n tar ne yõodo ka noa wɛ noog sẽn baood taab n zoet n dʋʋd taab zĩig pʋgẽ kɛ wã yaa yõ yaa bũmb sẽn na n kell n dɩke exemplaire dãmb n kell n bas ne n yagens la bas ne kamba, oui, kaoosã woto a sõma. Yãmb buudã tʋʋm la woto. Non, ka tõnd buudã dɛ, yaa bũmb menga sẽn yaa sõma sãn dat tɩ yɩ original yaa woto la maanda. Mam yeela puisque boto yaa Wẽnnaam menga sẽn sõng yẽ sõng kãsenga bala yẽ na n kell n bãnga rao yaa wagdr bɩ rao yaa ned sẽn yaa sérieux bɩ. Elle n'a pas de rival. Quand je pense à elle, mes envies se multiplient. Je veux la revoir, je veux la goûter, je veux la sentir dans ma bouche. Fraîche, chaude, elle est bonne, juste et unique. Elle me donne de la vitalité. Elle est énergisante. Je ne me passerai jamais d'elle. Double Seven, double tes limites. La sã n wa tɩ mik tɩ sɩd pa sõm yaa yẽ sẽn zĩnd n gũ wakat ninga wã fãa a maan wãn masã. Non, ka tõe n ka yɩ sõm dɛ bi-pugl menga ra teel n pʋgã wa tõog n yeel woto n na n participe woto mam kõ yãmb goam ka tɩ yãmb yɛɛsdẽ kɔa sã wa tɩ mikame tɩ ka sõm n sɛ sẽn na n sɛ sɛtem sẽn na n maan maandẽ bala. Parce que rap n be rũndã n yik. Ka be rap n be, ka be rap n be. Non, ziri. Yãmb deraasda sõsg. Yãmb na n mi tɩ yãmb tara pagba, yãmb mim tɩ yãmb zoe marame la yãmb tʋg n yẽd bii ninga yeele tɩ yãmb baood n na n kẽ kãadem ne la yãmb meng n min tɩ yãmb goabga rɩtgo fãa yaa kagdɩna rãmba la yãmb tar bi-pugla n vaada yama t'a a me kẽnda n sɩd zu-noor nina meng sɩd wa rata a sɩd sɩda t'a yet tɩ yẽ pãna sãam fo sũur tɩ fo ne yẽ sẽn be ne taab yʋʋmã yii donc yẽ ka tõe n le bas nin-kãngã mi fo menga mi f yam. Me tar tõog n belgd ne dũni wã teeda. Nge yaa rɩt n kõ fo. T'a yiis mobil kãngã. N belgd fo la menga mi pai t'a pãna mar fo ye nina meng yaa sã a yɩ zaame fo sẽn pʋgã yʋʋma nu n wa yik a yɩ zaame tɩ f na n kẽng b zakẽ wã tɩ b yeta ada a maria sẽn yɩ zaame yẽ saba fo maanda wãna rẽ saba fãa la sẽn be la sã ka zari dũni kãng fãa beene a kẽndame n be ne fo la sogonde nge tẽedã yama yiime a semwã fo maanda wãna donc fo sã n mi fo ka sɩd soab bal yaa bɩ fo yã ko fo pini yɩ claire la yãmb rapa meng sã wa rat pʋg-sadba la b sẽn yagd b zirẽ wã yetɩ bãmba pa tar pag ye mam na je suis pas encore mariée mika marame n belgd fo n dɩk fo sẽn dat bũmb ning fãa kõta fo sẽn dat wees ninga fo zaoom portable dãmba tɩ iPhone fo zãada rẽ rãmba n gilgde fo me yet ad fo sẽn paam yã wã ned menga pa gũusi fo furã sɩd meng waame n pɩʋg n looge tɩ Wẽnnaam le soglgra wa to n leda yẽ na n le fur fo tɩ fo le yetɩ yẽ kẽng tɩ yã wã n tar fo parce que yã wã la n tar fo zuga n lebgd raar fãa wa la fo sã n tar yam yaa yʋʋmã yʋʋma fo segd n bãng n bõe. Non, c'est dire fo wat ne yel ninga yaa. Fo segd n bãng n fo wat ne yel ninga yaa. N pa tõe n zĩnd n gũ ned wotone pɔgsarã maam yetɩ bala fo lebgdame fo sẽn pa gũusi fo Wẽnnaam n dat fo n tar b yamã meng la Wẽnnaam rat n sõng b rãmba la sã n bãngd yam n kʋʋ koɛɛga tɩ b lebg n baooba tɩ paam sɩdba baa mam na yi fo nugẽ wã n le bao ned a to n sɩnge mam saka yẽ soaba ne mam na n zĩ ne fo digd yʋʋm piiga tɩ fo ka yaa rũndã a beoogã mam basda fo kɛp. La m lebg n le bao ned a to n sɩng ba yẽ saba daare yẽ wat yɩ nin-sõng n yeema fo le bʋʋda retaara la fo ka le bʋʋd retard kãngã wã fo bʋʋda ned n yã fo woto yãmb wʋmda parce que yã wã sabl sãm n tɩg n sao wa rao me sãn tɩg fo n sa bõe n kelle est ce yãmb tõe n tũ taab yʋʋm piig tɩ fo yaa n ka kolg n sẽg sala la woto nina me pas yama la ra tɩ n ges n zem tɛk la sẽn tũud n wog. Rao sãn dat pagã pa tõe n ges yam n ta kiuugã wa y meng ye kiuugã wa y mengã seka pagã kẽ n sɩng tʋdbo rao sãn dat pagã rẽnda ra pa bãng bala c'est du faux, c'est archi faux ya zuri. Rao sãn dat pagã pa be yãas tɩ m na n tiida lame n gesa zʋga n dat n bãnge kẽng n fura tɩ fo menga y sã n kẽena bãng taab zʋgã. La nina me sã n yaa wa tõogã n ka t'a me raoonde. Tõog sãn ka be yaa ay pa nedba a yen yembre fo yõ d yaaf taaba tõog ka be yaa tõog ka be la mam pa na yetɩ tõog ka be yaa dɩk ned bii n zã yʋʋm a naas bɩ a nu yaa n zĩig dat n maan tɩ ne pʋgd n dat n futame ye tɩ tõog ka tɩ m na n zĩndame n gũ foo ye tɩ fo wa paam tõog n bao ned a tʋm bas mam tɩ maan wãna. Yãmb pa wʋme gomda võore bala mam me tɩ bãmb pa wʋm b gomda võora yaa zĩig gũudẽ wã yaa manegra la sẽn dat la a sẽn zĩ pa n tɩ kõ mengã n kõ wa fo kʋʋsda f mengã masã yaa bon tɩ fo ratame tɩ yɩ tao-tao est ce que tõem la zĩnd n gũ yaa. La tao-tao yaa yʋʋmã wãna. Non, mam yeela yãmb ye ba yaa. Rɩk f meng n kõ wã yãmb sẽn gomda ka zadi wala tõnd n gomda sã n na n gom bɩ yalga n kẽng zĩig fãa tɩ ned fãa wʋma rɩl beene nina nengẽ b tũuda taab woto la lagm n tar meng be b sʋka yaa sɩ tɩ pa rog n mika sẽn data pa d ba rãmba sẽn data pa d ma rãmba la yaa rẽ n be rũnã rũnã wã yɩ tɩ fo tõog yã neb sẽn na n tũ taab wogl yʋʋmde yʋʋmã yɩ tɩ lagm n tar ka b sʋka tɩ b gũuda marias yaa toogo dɩl bʋs bãng tɩ tũud n ta kãngã pʋgẽ wã ne a woglmã gilli yaa tar foo mosã bala n leebdẽ la a tar foo tɩ rũnã tɩ beoogo rũnã tɩ beoogo rũnã tɩ beoogo n wogn yʋʋm ka tɛgse rɩ la mam sẽn sok yãmb n get wã yaa sã n wa yaa wotone bɩ pugla sã n wa yetɩ n na n basame tɩ satame ges poorẽ tɩ sã n tɩ sãnd sãnde wẽnd sãn sak la zeme a bee boom bɩ ka boom yel ka be yalsɩ woto tɩ d sʋk nin-buiidã me tagsg tʋmd n taga sɩbr moyisa nuu bãmb leb n pẽgã wagdg nin-buiidã wa wakat fãa b sẽn mi maana bala b leb n pẽnega nin-buiidã n sok b n gese bãmb me tagsgo ned rũnã koe zugã d kelgba. Cuga yembre yɛrɛ pʋga a seka pʋʋpʋʋmna a seka furura an kẽng ba yiri tɩ wa bãng y neba fo bãng mam buudu mam bãng y buudu sãn ta buudu rãmbã sã bõe be be pa na n zĩnd tɩ taa cuuga yebre b yaa yʋʋma tɩ paama dog biirã leba beoog na n maana furura y tã n na n maana fur ka na n maana baasgã na biiga na n dige biiga ra wa yɩ leba dɩke pag to tɩ n nengẽ c'est pas bon ka zemsera ye da paada maan woto ye a modg tɩ zã tũn kãmbaoora n tɩ zã taaba budu yi budu ri yalŋa zemse taaba jɛm budu yibu suka. Rab ka be rab sãn da be a na maana tɩ possible tɩ b loe fura mais pagã sãn loog pagã bee bʋʋm la looda fur ka le be ne tõoga tõoga baa fo tara tus pisi fo tara tus pis tã fo sãn maana a nia bala na maan fura fur ka be ne tõoga woto ya ningem yam bala. Sɛ ne mam pʋgsa pa tar bʋʋm puisque émission wã tõe tɩ yaa soagla nan pa pidi kaoosg pa rigd yãabe wala sãn kell woglg bala par fini wat n manega wala sã ne maam pʋgsar pa tar bʋʋm tõe n kell kẽngã taoor tɩ maneg tõe n wa kẽem kɔa wala m tagsga ya woto. Misi wa raaba sãn da tara pãng bala yaa yẽ n na n kẽng tɩ b bãng buudã la pʋgsd ka segd n tʋ misem n kiuuga yiibu tãabo tɩ engagement normal meng ka be be tɩ fo pɔgd ĩmma tɩ yam togsa taab tɩ na n yʋʋme ĩmma tɩ na n furem furã sã kẽng tog tɩ ka fur la bɩ yalsba tɩ d fa yẽesa rẽnde. Rao sãn dat manegrã bal yaa rao na n manegame wɛ manegr ka baood ligd wʋsg wɛ yaa yam yãkre bãmb na me maaname tɩ yaa ligd goama la bãmb me tõe n maaname tɩ ligdã meng ka wʋsg ye na yɩl n tɩ zems taabã zĩnd bala tɩ b tõog n zĩnd ne taaba. Fo sãn pa medg tɩ b maneg fo yella tɩ fo kẽng n tɩ zĩig fo basba me wat n le yaa nana wala donc neb wʋsgo mi n datame tɩ fo me ratame tɩ b tũ fo me yella noore maan reemdo aya tũ sore buudã yiibã bãng taaba tɩ fo me tɩ zĩig tɩ rẽ sakdame kɔa la sãn pʋgd n yet tɩ fo wa maneg fo ka maneg tõe tɩ fo raaba ka be a sãn fɔr sẽn tɩ zĩig bon tõem tɩ neda menga tõe n tara to zĩiga to la n tɩ mana yẽ saba kɔa wala donc pʋgsa ra tara bʋʋm. Yʋʋma nu sãn pʋgẽ ne t'a ka baood n wa malg bal yaa pipi paame yaa sõma wa la sã n ken n bas sɩɩ woto n gen yʋʋma nu tɩ a ka leokr yaa a ba tɩ tɩ neda tʋme wa rata yaa compréhension bala averti famille tɩ m ka tar ligdi, je vais faire comme ça sõngra yãmb ka baood n dépense wʋsg ye parce que a rat n yɩɩdame bala. Bala yaa tõog ãnna ka be la sã yeta maa a yĩng nanda wa la sã wa n tar tõog la sẽn wa a na n wa maan ãmb yaa tõog ãnda n ka pidi. Bʋʋm fo sãn tõog n tũ ned yʋʋma nu yeta tɩ malg yaa yãmb fo sẽn dat neerã nee wã la fo yeta tɩ malga yʋʋma nuwã pʋgẽ t'a sãn ka tɩ malgdẽ a ka rat fo ne neere bʋs basa la teemã to pãng na kɛta bala paga a tara wakati tɩ rao rata wakat kãng sã pid n looge n sa yɩl n tɩ rao le tɩ malga yaa toogo. Yẽla yaa bʋʋm daaga la bʋʋm yãanga pise b tẽ n pʋgã taab n kaoose tɩ mise wã wa kolo yella manegre tɩ pʋgsɛda yik n lebg wa ne yelle t'a baood n sɩɩba n gese sãn mikame tɩ pa zĩ-kãng tɩ fãa vɩɩmã yaa normal ne taaba tɩ rao sãn mikame t'a tara moẽ wã la a paag tɩ maane pʋgsɛda tara bʋʋm la wakat ninge ra pa tara yel wɩɩg n tõe gũusgo fo sãn gũus wa mik tɩ yãmbã n kẽng tɩ président buud wã yell n na n wa wat fo pa tõe yẽnd fo kell n gũuso pag tɩ n gũus wala yʋʋm piig t'a zɩgã lebga tɩ. A ned wã pʋgsɛda tara boom yʋʋma nu n ka wat n manesdẽ a baasbã n sõ sɩd ka be wa yʋʋma nu yẽ me watame yaa tɩ buudã bãnga tɩ a yaool wa get wã paat n wa baa lɛɛlɛ n basdame tɩ sɛ. Noor wʋsg menga mi yaa zenda n bao tɩ b wat tɩ maneg tɩ pʋg-sɛdbã gilmde la yaa pʋg-sɛda wa yetɩ fo wat tɩ maneg baa fo pa tar moẽ fo tara neb wa kẽng buudã na yaa toorẽ yẽ na pa tɩ pãasa nan wa a sõmbame n kẽngɛ la a sã wa yeta pa a kẽng tɩ pʋg-sɛda sã wa baood n basa pʋg-sɛda bɩ yaa bʋʋm hat sõma a sãn pa wa a zãage a na wa basa lame la a rɩk ned a tom basa. A pa tar bʋʋm a pa tog n yetɩ bas tɩ sa ye bas tɩ sa tɩ bõe la rẽnd pa nong taabã a pa tog n yetɩ bas tɩ sa ye sãn pa tog n yeel woto wã yaa tõoga la a pa tara pa nong yẽla a sã n nonga n sa yaa tõogã sãn paam daarã na n maana furã wã furã nengẽ yaa sõma la tõogã sãn nan ka ye la ra wa pa tar ned tɩ na n sõnga ye bɩ bãmb wʋm taaba tɩ Wẽnnaam sõng b na n furame. Yʋʋma nuwã yẽmba yaa wa kaoosame kaoosa wʋsgo la normalement yẽ zɩla ra sõma tɩg n manega yɛla pʋsʋka baa sãn bata pa tõog n tẽ tɩgã n koos maan deemdã ãnda tɩg n maan présentation bõ tẽ tɩ Wẽnnaam wa sõng tɩ sagb sõng wa kẽera a ninga tɩ maneg yẽlma la saa ninga yaa tõoga kaadmã me wat ne yel bãmba. Kãadem yelle pa tɩ wa tɩ maan vad-vad wa yaa sẽn baood yaa yõor tɛk yelle a tɩ la tɩ pʋg taaba tũ-rao me buud sẽn na n wa yɩ prɛ tɩ ba moon taaba donc yẽ pa yãgb yelle sã n yãgdã baa kõ sʋta yẽ. Fo sãn tus neda yʋʋma nu pa rasmã nu ye t'a yet tɩ wa tɩ malg yella pʋgsd yetɩ wa tɩ b kẽng buudẽ wã n tɩ malge tɩ a pa rat n kẽng fãa a pʋgsd sẽn tar yam la a yã wubri a lebge tɩ yaa yẽ taab la a sẽn maan poorẽ la a basa yẽ me a na n basa la woto la a tʋ maan ned a toame woto a bas tɩ sa pa yẽ a yella ra wa pa yẽ me a yella paga bõe pa tar tɩ sam meng loe tɩ furu wa a ne dĩinã sẽn sagle sam loe tɩ furu n loe yibeoog n yiis zaabre. Pa tar bʋʋm baa kelgre sãn pa tar bʋʋmã yaa nebã fo tõe n maaname tɩ kud n dig pag n bas leb n dɩk pagame n zãag yʋʋm koabg wã tɩ yãmb dog n maan dɩɩmã fãa tɩ bʋlg yaa wʋm taabã wã la bũmb fãa wã fãa wa tɩ fo pʋglame tɩ b maneg fo yɛla tɩ rao zenda pa tar tõog n na n maneg fo yɛla tɩ fo yik n zoe n basa tara pa rat yelle a yagdame sãda pa tar a paama n são rao wã n bas rao wã sinon sãda pa. I barka d pʋʋsa nin-buiidã barka b kõb tagsgo tõnd yɩ waam bala d ye waame n dat yel tɩɩm dat tɩ d kõ taab yam kazadi. Sɩda d na n pʋʋsa nin-buiidã sõma tɩ bãmb me kõb tagsgo tɩ yaa yel sẽn gĩd yẽnga loog n gĩdi dũni wã zãng fãa la tõnd sẽn na n sokra yaa kazadi bɩ-pugla sẽn yik n dat n yã n pʋs n bas la a lebg n tee n vɩɩmã yaa bɩ-pugla bee bʋʋm bɩ ka bʋʋm. Non, yãmb dat n derã sã sõsga émission a ka bʋʋm ye a ka bʋʋm wɛ puisque yaa a muma nin bala n pʋgẽ. A pʋg bal wɛ a pʋg wɛ saagã n kʋɩ ka tõe n vaal wɛ. Yaa tɩ la t'a wa bala wa? A saasã fãa wate. Ka tõe n ka wa ye. Saas n wat n duk. Bala b yeelame yaa non, yiibee saag sãn ka wa ne wɛɛga zabr saag na n wa ne yaa tɩlɛ tɩ yõ bi-pula sã a rĩm tɩɩbã tɩ yẽsẽn data na n piidẽ bala. Parce que tũudum ning n be tɩ pa halale, tũubã meng woto pa halale. Fo yãam tɩ biigã yaa neer bala n be sakã pʋgẽ, yaa wa gelle ay fo n tog ne la fo yaa misfo ka tõe n dɩk n paa yiibsba, pa tõe n paa tãabo, la fo gɩda bala woto n deglg wa gelle n kẽnd n saade. Fo rat ned a tɩ pẽneg, fo pa tɩ ned boola, fo pa rat tɩ ned bõe nina meng kʋm n tʋ sao tɩɩm meng tɩ biigã yamã vaage t'a pʋgda wa pesg n gilgdẽ t'a finaasra n maanda sẽn data fãa tɩ biigã nge tɩ yʋ zaabr fãa yẽ n be ne biigã. Biigã sẽn dat bũmb ning fãa maandame la fur bɩ fur pa na n zĩndi pʋg-pʋgẽ pa na n zĩndi, parce que a pa tar daar n kʋʋs n tɩ yet tɩ village wã tɩ woto, a pa tar daar n lebd ka wẽnd-doogẽ wã n na n yet tɩ marbo a ka tõe n kẽng mairie wã meng zãng-zãnga la a wẽbga yella n zĩ kã n tar fo vɩɩmã n lengd woto n lengd n wa yik raara yembr bala n pʋgd fo n gũusdẽ. Fo meng sãn paam ned sẽn wõnda na n yɩ fo nin-tɩrg na wa rɩk fo yẽ n lʋ taoor n tɩ sãam yella a basdame tɩ yãmb wa be zĩiga t'a wa ta n yãsẽ yaa wa yẽ sẽn da maan n kõt fo wa yaa wa notdame wa bõe wotone fo ka fo yella ka tar kibar yaa wa yẽ dog fo mosã, parce que na yem tɩ maam ne fo yʋʋmã wãn mam sẽn entretenir fo yʋʋmã wãn mam sẽn kõ fo n zao wes ninga yaa maam mobi ning fo n zao yaa maam zaka mam sẽn daka parcelle kara maam ning ka tar daa tɩ fo bas maam woto tɩ yɩ saalg ye la yeelame t'a waa ne fãa mar wɛ malg yella n kõ a wɛ. Teoogã meng ne ãdem biiga. La teoogã fo sẽn tara finaasmã t'a zĩ n gũud fo rũndã beoogã yaa fo n ka kõta ya matériel la bala fo kõta fo ka bãngd buudu nina me n kʋm n tɩ zãad zaka rãmba n na yɩla ned ra yã noor n gombe n zãadmã wã n kẽnd n dɩm n mu-yonda ne ba wã tɩ yaa beoog wã watame ra yɩta buudã watame tɩ ka wat ye tɩ bãmb me gũun ko. Est ce que yõ wã pʋ-peelem sãn be tũudmã pʋgẽ pɔgsarba segd n mi yõ fo sã yã rao meng sẽn na n mar fo zoe mi bala. La mam dat soka we mam ned woto zon wa. Non, tɩ puisque mam gom ma yãmb dat n soka bõe? Wa n tõog sak n dee teedã sa fo ka tõe n le kis reglmã baa yembre yel woo yel sẽn wa n tɩ wa bala. Ninsaala ne teoogã, ninsaala yãmb sẽn yõk ãdem-biigã n zĩnig yʋʋm ka tɛka yaa a ne teoogã. Non, mam sokra yaa a ket n dat n mo la sẽn maan boto a menga ket n dat n mo raab sãn ka be yaa yãmb na n mikame tɩ ka tõnd sʋkrã sãn pa na n yɩ wẽng yaa wala yãmb sã n dɩk yel-kãngã bilfu n mak was ya wʋs kẽema ned sẽn na n wa pʋgda yʋʋma tã, yʋʋma naase, yʋʋma nu n debd yoobe nida meng yɩɩd woto n vẽnega mengã woto n bal wa yẽla pag bɩ-pugla sɩda yel baa yɩ pa manegde. Yẽl yãmb bala yaa nin-kãng soaba mam na n sak n tõe sẽn data yaa la mam sẽn data sãn ka yɩ bala yaa ka na n yɩ nana ne neda ye mam na n tõe sẽn data mam tog sẽn yãmb bala a rata maam yʋʋm kãngã sẽn wa yʋʋm ning n dat maamã fãa mam a yĩnga mam na n tig maana calendrier na n yisa calendrier du mariage. Yãmb mim tɩ sẽn gomda saba wɛɛme. A pida vʋɩgla fo yã kõmba n zĩ woto rũndã nina mengã zĩime n yã ned wotone ne wʋsg n zĩ a pʋgẽ leer kãngã basd b zu-noor tɩ loode. N zĩ tɩ nina meng wata mam mengã n zĩ wã fo mengã ning yãta bɩ-pʋg ninga t'a yɩk n tʋg n be pʋg sɩda n zĩ t'a tara n belgdẽ tɩ nina pʋgã t'a a tara wala fo na n wata tɩ yã wã saba zoe n gɩd zĩiga n gɩd n pa maande yʋʋmã wãna n wa bas fo n lebg n le kẽngã sab nengẽ wã même chose fo vɩɩmã fãa yaa b rɩkdẽ maande a pa b togsda sɩd ka be tɩ fo sɩda meng wata n pɩʋ fo n looge t'a mengã miin tɩ yaa fo basã a sãn yã fo n zĩ ba yaa glace ne ned meng woto la a sẽn yõgd fẽrẽ yãs parce que weefa la sẽn yaa yẽnda wala potaab la yaa yẽen so la fo sẽn yeela yaa yẽnda la donc ya vip a ra fo vɩɩmã n zãad ne a nugã gilgdi fo b le pa tar vɩɩm sã n pa yẽnda la mariage me ka maande zak n pa présente de ned baa yem la nebã yẽ mii vʋɩgã pʋga nebã mim tɩ fo ne a zagl n yit ne taaba tɩ fo kẽed yʋng n gãe sõt tol la n wĩnigdi nina kom-pʋg nina bi-pʋg ning wã mak n kom kẽ bagre n kɩt tɩ t'a rɩɩbo n dat na n t'a na n tɩ gesame yaa bõe n maan tɩ pa yɩte. La a tog n tãn tɩ la bala. Ba na n toog n dɩk n ligd n tog n ges bagre. Non, a ka be bagd dɛ. Nik baa a tog n yɛlsame bala n kell n kũ. Rao sẽn na n maan départ wakat kĩnga. Tɩ nina wa wa saar n dõt pʋg dãmba ay mam Mariasa sẽn pa Yãmb miime tɩ neb n gũud tɩ pa yãkd neng. Non, bɩ pugr kãng. Mam Maria sãn pa marsda, est ce que pa pʋg dãmba tɩ kẽng tɩ tara n belgba t'a soaba kẽnda lebga zoe n gilem ne vʋɩgã mosã pa le tar tʋʋmde beoogã sãn vẽega yẽ me zot n ba t'a Maria yeele yaala mik yaa yẽgrẽ wã la Maria pa rao ka tõe n mar fo wa baa fo yãk doosa pis wa n kalem miisg n kalem bõe ba rao pa tõe n mar fo parce que yɛla rao na n kẽng n tɩ présente fo d'abord. Na n yɩ yõgb yʋʋmde. Rao na n kẽnga ye a belga fo. Na n yɩ yõgb yʋʋmde, na n yɩ yõgb yʋʋmde baraare commissaire ne gendarmerie ka tar sẽke na n yɩ yelle yaa yõg yibe wa yõg zaabre yõg yʋngo. Yõg ãn dãmba. Yõg ãn dãmba puisque mam pa na n yeel mam pa na n wa tɩg n zĩnd tɩ bõt ra yɩ maam tɩ mam menga yaa ned sẽn zĩndig fo tɩ pa wa yik n yã yɛla taaba n daa mam yella n fut ye bala yãmb gomda ka tɩ nao t'a ka sõm n zĩnd wa tog n zĩndem kɛ ka sõm n zĩnda wãna. Ne yãmb sẽn kɩta gu-yʋʋmã wãna fãa yãmb na n gesame t'a ket n ka bʋʋm n nan dat n bao zu-lɛɛg n paase. Waay ya mam data yeelame tɩ a tog n zĩndame bala n gũ mam wakata bala mam na n maana bala sã n ka rẽ a sẽn be kagd ninga bala re ned ka sõsd yẽnga ye n na n loba tẽngã a margo la m na n lobg tẽngã a bargo yẽ la m na n kell n film ne tẽngã bal kɔa de 6 heures à 0 heure biiga yĩng bala parce que mam gomda yaa burkin goam la mam gomda la sala sẽn dat n goma soab masã wã yaa dépense la neda maanda. Dépense yaa n daar la pa n daar wa. Sala yãmb saglgã tɩ pa yɩɩd minita yiib n kelle tɩ d sõsga yalse tɩ d goamã yaa sõsga yaa kɩɩs taaba la yaa yɛl sẽn be nina zĩime n get sõsga woto wẽ sigrã fãa yaa wa yaa mam yella bal la b sẽn gomda yãmb yeelame tɩ bõe t'a yaa saglg t'a b tõe n dɩk n paas tɩ sõngo. A tɩ be boome yella yaa yell sẽn be tɩ fo sã n sɩd zĩig getẽ yaa zom pit noor tõt mogbo fo na n sak roobo tɩ wa lebg fo pakre tɩ ninsaala meng yik n wa kẽ fo vʋɩɩmã pʋga n pãb n sãam zãnga nin-yɛng tãa n wa blok fo koam fo sẽn na n yɩ neerã fo sãn tags n ges n yaa rogd fo rat n yãb m mengã n zĩ wã mam meng n sũ-sãamsã meng reeng n tara maam fo yãta biig ning t'a kẽnd tɩ yaa wa gelle fo yaa n sʋkd n ges yaa bõe n mank yõ wã tɩ ned ka rata a sãn be zakẽ sãn lob fũug n yɩ yaa pag tɛkẽ me bõe tɩ yaa woto ya ned bal n gãda vʋɩɩmã woto n suya loogã n gilgdi pʋ-toog yĩng bala yẽ ka rat tɩ ned a to rɩke a pa basde a pa kõd so tɩ ned rɩke n dɩk bi-pugla bala n maana a marionnette bala a sakoos bala n vũud n gilgd ne vɩɩgã n vũud n gilgdi parce que a tara a zak n paga la sãn tar yã wã n paamd yɩngã n yit n maande parce que yẽ n pa tõe n kẽng ne a pagã zĩ ninga yaa belgd fo tɩ mare a bon bas tɩ 2021 wã yaa je vais organiser, on va 21 wã la sẽn ki wala t'a le wa yik be 22 wã yaa 22 wã me la sẽn le yika la est ce que yõ wã yãmb maanda ra tɩ yetɩ no pʋg-sadba ya sũ-sãams yãmb na wa paam neb koam n tʋmd woto ra tɩ yetɩ yãmb sã na n kẽ kaadmã ne zĩlem beedo la pʋ-yagbo rẽnda pʋg-sadbã menga le kom pugl wa la bõnd rẽnda yãmb maag y meng n gese relation ning sã n wa yaa tɩ tata tɩ tatate bɩs maag f menga pa zabr ye baoog meng sɩɩsɩ la f basa soaba tɩ fo yã wã ket n wɛrda ket n yɩɩnde barka kazadi. Bon mam neng saa woto bala d na n yɛlsa woto mam ne goam n yiib bala zẽ sã wa paam zu-noog tɩ yel-kãngã buudã wa taoore a ra yãg sõong ye a maaga meng bala n gũ manegr bala t'a ka na n lʋɩ vɩʋʋgẽ ye sã n pa na sã n yik n na n maan wa forsg buudu yẽ n ka la a leb n ka ka yɛs ye a yɩ tũ mar soab bala n gũ wakat ninga yella sẽn na n manegã sagls ka be sõs-kãngã pʋga ne maam tɩ sãn ka manegr bal kɔ. Y bark wʋsgem sãn beese d na n pʋʋsa y fãa barka yãmb yɩ ka tɛk n zĩnd tɩ d sõs ne taabã d sũurã yaa noogd pʋʋsɩ lame tẽegẽ lame tɩ tõnd gomdame sõsga rũnã wã d wingame bɩ pugla ned sẽn na n pʋga yʋʋm ka tɛka tɩ yaa na n manegame tɩ pa manegdẽ t'a wa yãka yam n na n godge n le poorẽ sãn yẽ me na bao ned a to bɩ pugl kãng bee bʋʋm bɩ ka bʋʋma sala n wingd t'a bee bʋʋm a ka zadi n wingd tɩ bʋʋm ka ye dɩl tõnd sũur yaa noogd kelga bãmb n kelga a ka zadi la d kelg yãmb ka tɛka sẽn kõ y tagsg émission pʋgã d mim tɩ pʋgẽ bɩ ned fãa na rɩke. Sẽn na n sõnga wã ned fãa na rɩke sẽn na n maneg wã. Tõnd me sẽn mi yaa tɩ bag sã n bʋgs menga, ned sã n wa gomda bɩ fo me tagse tags wooko n tags n yɩlme la f gese yõ soaba tar n debda ye, yel-kãngã wã tar n debda ye, la ned fãa tẽ tɩrg la yɩ pʋ-peem ned ne a taaba la a tagse Wẽnd la rogem yĩnga tɩ tõnd sẽn wʋm bũn ninga me yaa tɩ ned sãn gãn tẽng n tʋbs ko-koodo yaa yãoogã zugu. Sã n maan neda f maan f menga. Wẽnna kɩ tɩ d yɩ tẽ tɩrg ne taaba, Wẽnna kɩ tɩ d pelgd pʋs ne taaba, Wẽnna sõng tɩ d sõng taab tɩ d sũurã yẽ yaa noogo. Masinda mod na n tɩ pʋʋsa Nuuf bõn-kũngu, pʋʋsa Mikaɛl Yãmoyoogo, ned fãa tʋma tʋʋmde n yãagd émission pʋga. Amadou Ouedraogo, d pʋʋsb lame, Aurélie Somtore, d pʋʋsb lame, Joseph Kabore, d pʋʋsb lame, Facebook zugu d pʋʋsa Drissa Sulama, bãmb n sõng tõndo tɩ tʋʋmda yɩ be. Sibri Moyiis Sanu, bãmb n wʋk nebã koes wakat fãa, d pʋʋsa bãmb fãa sõm-sõmbo. Yãmba gɛtba tõnd pa tõe n pʋʋs n sa ye. Wẽnna kaoosd ne taaba, Wẽnna kɩ tɩ d ket n mi taab tĩiri. Wẽnd sakr poor yĩndaare tõnd le pamda taaba koes zugã to pʋgẽ.